De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sport. Bonswar e byenveni pour swiv. San tarde, nou vwar aktyalite sportif lokal pour konmanse. Dan basketball, Drifters i fer viktwar 3-1 lo Baya dan match play-off Lig Premye Divizyon pour bann zonm ki pe zwe lo meyer senk match. Zisteman, yer, dan katriyenm rankont dan group ord ant sa de lekip, se Drifters ki ti sorti pli for. La, zot pou fer viktwar par en lekar 29 pwen, 82 lo 53 kont Baya, ki fer sa lekip baze dan Was Mahé i kalifye prosen round, tandis ki Baya zot, zot in fini sorti dan lakours. Meyer scorer sa match ti kaptenn Drifters, Irvin Agatine, avek 27 pwen. Dan sa bann rankont meyer senk match, Drifters ti'n deza fer de viktwar kont Baya e sa lekip Bel Air ti'n ranport en match kont son adverser. Zisteman, sa ti katriyenm rankont yer e en viktwar pour Drifters ti pou garanti son plas dan play-off semifinal pour tit lig. Dan premye kar, sa lekip sorti Anse Boileau ti meyer lo court, kot kaptenn Irving Agatine ti pe met son non lo score sheet ase souvan, kot i ti score en total 11 pwen zis dan sa premye kar, parmi sa 22 pwen ki Drifters ti'n score pour zot pas antet par devan Baya, ki ti'n reisi selman score 14 pwen. Dan dezyenm kar, zafer ant sa de lekip ti en pe pli sere. Baya ti konmans refer e zot kalite zwe ti'n amelyore. Zoli 3 pwen Dave Roslin i redwir score 28 lo 32 avek 3 minit ki ti reste dan sa enn kar. Me Baya ti'n score plis alafen sa enn kar, me zot ti touzour deryer Drifters lo score 35 lo 28 alafen premye lanmwatye. Trwazyenm kar, bann zwer lantrener Tony Horter ek lantrener Michel Malbrook ti zwe en match preski dir egal, apard Baya ki ti pe fer konte, Irving Agatine ti osi score de lanse fran konsekitivman. Drifters ti annan plis sa lanvi gannyen e kordinasyon dan zot latak ti pe mars tre byen. Alafen, sakenn ti'n score 20 pwen e score ti 55-48 dan faver sa lekip baze dan Was Mahé. 7 pwen lekar pa ti tro gran pour sirmonte, me ti pou bezwen en serten konsantrasyon sorti kot Baya si zot ti oule sirmont sa score. Me Drifters ti reisi agrandi lekar e Irving ti score ankor 6 pwen dan sa dernyen kar pour ed Drifters mentenir son lavans e fer viktwar 82-53 kont Baya. Irving Agatine ti meyer scorer dan sa match avek en total 27 pwen. Drifters i donk kalifye semifinal play-off apre ranport sa seri kont Baya 4 lo 1. Zot annan ankor match pour zwe kont Beau Vallon dan zot group ord. Anyway, ozordi zwe en pe pli mye ki ler nou ti zwe avek li Sanmdi pase. E parey mon'n dir dan previous interview, nou pe al all out pour nou kapab ranport en tit, akoz tou tim ki deor i annan en bi, e nou osi tou parey. E la nou'n pas, nou'n fini avek Baya. Prezan i sek Beau Vallon, nou pe al zwe pli for ankor pour nou kapab bouz pli devan. Nou sans i la, akoz tou tim i desann pour li win, nou osi parey, e nou konvenki ki nou pou fer byen e nou kapab ranport sa tit tou. E aksyon basketball pou kontinyen demen avek match pour bann zonm dezyenm divizyon. Sa pou ant PLS Legends ek Saint Louis Saints, match ki pou konmans apartir 5 er edmi kot Victoria Gym. Nou vwar foutbol aprezan, dan match tournwa Federasyon ki'n zwe ozordi Stad Linite, Pointe Larue Bazar Brothers i bat Saint Louis 3 gol lo 1, tandis ki dan League One, Rangers i bat Au Cap 2 gol lo 1. Demen pou napa okenn match, me bann aksyon pou repran Sanmdi. Dan judo, se klib Baie Ste Anne ki'n fini konman meyer dan konpetisyon organize par sa klib ki ti fer lo Praslin dan sant kominoter sa distrik. Ti annan en total 63 konba dan sa konpetisyon ki ti vwar partisipasyon bann judoka sorti dan trwa klib. Minister pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, ansanm avek Lasosyasyon Judo Sesel, ti organiz en konpetisyon lo Praslin ki ti konpri trwa lekip, de ki sorti lo Praslin, savedir Grand Anse e Baie Ste Anne, e osi lekip Etwal ki baze lo Mahé. Sa konpetisyon ti ofisyelman ganny ouver par Rose Marie Hoareau, ki Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter. Ozordi, premye fwa ki Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter i organiz e sponsor en konpetisyon Judo Praslin Open. Nou fyer pour siport sa progranm e nou fyer pour siport tou bann progranm tel ki involve bann zenn dan okenn aktivite, sports, etcetera. Akoz nou krwar ki ler nou promot zot, ler nou donn zot bann loportinite koumsa, i met lanfaz lo zot devlopman e osi lo devlopman zot kominote. Nou la pour donn sipor e nou la pour anmenn loportinite pour lepanouisman tou dimoun. Lo sa not, mon anvi remersye tou bann ki'n travay dir pour fer sa levennman vin en realite. Bann animater pour zot komitman e devouman. Miss Brigitte César, nou Programs Officer isi lo Praslin, ki pa bliye, li osi i en ansyen meyer judoka Sesel. Alor zot annan en bon legzanp. En lanmen pour Miss César, silvouple. Ti en zour spesyal, pa zis pour bann judoka, me pour osi enn bann ansyen judoka ki osi en animatris lo Praslin, Brigitte César. E osi en plezir pour annan Miss Brigitte ki travay avek nou konman en program officer e konman en animater dan distrik. Savedir prouve ki lanmour ki Miss Brigitte i annan pour sa sport ki fer pour son birthday, i deside ansanm avek Minister Gouvernman Lokal pour organiz en tel konpetisyon parey. Alor bomaten nou anvi dir Miss Brigitte ankor en zwaye, zwaye, mon pa konnen si zwaye bon aniverser, tou bann zwaye ki vin avek. So nou apresye ou, i en plezir pour minis avek nou lekip la avek zot ozordi lo Praslin. E sa ou kado ki nou donn ou ozordi, prezan zot lager, i koke fer tou byen. Alright, pas en bon zournen zot tou, e bon aplodisman Miss Brigitte, mersi. Konpetisyon ti kontinyen ziska tar lo apremidi kot bann judoka ti osi ganny rekonpanse pour zot bann konba. Meyer fiy pour sa lazournen ti al pour Mila Godley ki sorti dan lekip Grand Anse Praslin Judo Club. E meyer garson ti al pour Shane Onésime ki dan lekip Baie Ste Anne Judo Club. An zeneral pour bann klib, Grand Anse Praslin Judo Club i sorti premye avek 89 pwen, swivi par Etoile Judo Club avek 38 pwen. E trwazyenm pozisyon ti al pour Baie Ste Anne Judo Club avek 33 pwen. Nou prosen size nasyonal i anmenn nou dan rugby. Sa lasosyasyon pe organiz en konpetisyon apele Tropical Fives. Sa pour en konpetisyon beach rugby ki pou fer Beau Vallon vizavi Boat House apredemen, Sanmdi le 20. Bann organizater ti donn plis detay dan en konferans lapres ki ti fer kot Grand Case Bel Ombre ozordi apremidi. Le 20 ki vini, savedir Sanmdi, 8 er bomaten, opozit Boat House Beau Vallon, en konpetisyon rugby in ganny organize, apele Tropical Fives. La pou annan wit lekip, parmi de lekip enternasyonal, pou pe bataye pour sorti venker. Vice Chairman Linyon Rugby Sesel, Kenneth Lawrence, i eksplik nou en pe plis vre lespri deryer sa tournwa. Lannen pase nou'n war ki nou'n fer sa konpetisyon enternasyonal, ki nou'n ganny en lekip coming in, e la sa lannen nou ti pe expand li, ki prezan nou annan de tim enternasyonal, ki tousala i pe viz ver pour lot lannen, espesyalman dan ver Mars koumsa, nou pe anvizaze host sa konpetisyon pour bann youth. E this is where ki nou pe grow out the sport. So kot nou ti sorti, e kot nou ete la, e kot nou pe ale, is gonna be very different. La pour sa konpetisyon pour en sans pour bann manm piblik eksperyans rugby dan en lot sans. Kot la sa konpetisyon pa pou ganny zwe parey sa rugby tradisyonnel ki nou konnen, e Vice Chairman sa federasyon i donn nou plis leksplikasyon e i osi elabor en pe lo format zwe. An zeneral, laplipar dimoun nou abitye avek tradisyonnel rugby, ki annan tackle, ki annan en pe kontak, ki very physical. So, touch rugby son diferans, i dan plas ki annan sa bann laspe kontak, i zis plito ki en tackle as it is, i ler ou tous ou oponan. So, once ou tous ou oponan, then i ganny konte konman en tackle. Akoz nou annan wit tim, so nou fer li pli fasil pour fer de group. Sort of like a cross knockout, parey ou pe dir. Sa premye de i tonm dan sa gran final, pour zot compete dan semi-final. Apre sa, sa trwazyenm e katriyenm, zot osi zot annan pti final pour zot zwe. Pou napa okenn tiket an vant, savedir konpetisyon pou an plen er pour tou spektater. Rezon se pour vann sa spor dan en sans sport tourism e osi ek en laspe atrakte Seselwa pour konpran en pe sa spor. La lo Lans Beau Vallon, i en very good platform pour nou fer sa, e nou pe ankouraz tou dimoun pour vin gete, akoz i annan rafresisman ki pou la, so there's not just the rugby, so i annan ankor lezot entertainment, zot kapab vini war ki mannyer rugby i ete, ki mannyer i annan diferan format ki kapab zwe, e osi pour bann paran pour ed zot pour war en form rugby ki zot bann marmay i kapab zwe safely, and ki zot ti en pe krentif ki the stigma rugby is about. Savedir, landrwa pour ou ete sa Sanmdi, se lo Lans Beau Vallon, desann pour siport lekip Sesel. Sa ti nou bann size sportif pour ozordi. Esperon ki'n annan omwen enn ki'n enteres ou, e lo sa not, mon a dir ou mersi pour swiv e bonswar.